Señoras y señores, homenaje al Taita José María Arguedas Altamirano, gran festival de torera bulimeño y fiesta de los toros. Ahora el Marawi. Un fuerte aplauso. Muchas gracias. Gracias, gracias, gracias. Muchas gracias, muchas gracias. Bueno, ahora Picaflor de Huamarca, arpa y violín. Suena en la palma los violines. Un fuerte aplauso, señores. Tenemos un evento de esta naturaleza, el rescate de nuestros valores culturales, nuestra música es parte de nuestra identidad. Señoras y señores, amigas y amigos, y la autoridad presente en este momento, por favor que pase aquí adelante, junto a la tumba de José María Arguedas. Señoras y señores, homenaje al Taita José María Arguedas Altamirano, gran festival de torera bulimeño y fiesta de los toros, en conmemoración a los 108 años de nacimiento de Taita Arguedas, acaecido en 1911, y su lamentable muerte, 50 años, ocurrido en 1969. Amigas, amigos, hermanas y hermanos, pasa a la gloria de la eternidad el Taita Arguedas. El día de hoy le rendimos homenaje gracias a la iniciativa del artista purimeño, artista nahuelino, conmemoración de los 35 años, don Lourdio Flores Arequipa, artísticamente consagrado, Picaflor de Huamarca, repito, 35 años de trayectoria, y pedirá el día del permiso correspondiente al Taita Arguedas. Pero primero vamos con la Diana. Los aplausos, por favor. Por acá estamos invitando desde Vilcashuamán. Fuerte los aplausos. Muchas gracias. Señor, presentación Romanita dice. Y anda con la cometilla. Muchas gracias. Bien, amigas, amigos, hermanas y hermanos, gracias por estos aplausos. Ustedes, señoras y señores, de este gran festival apurimeño en homenaje al Taita Arguedas, rendiendo conmemoración a los 100 años, 108 años de su nacimiento, 50 años de su fallecimiento y su paso a la eternidad. Señoras y señores, con nosotros el señor Rudio Flores Ayquipa, Picaflor de Mamarca, conmemorando sus 35 años de trayectoria artística, va a pedir el permiso correspondiente a Arguedas para el festival que el día de hoy se inicia. Adelante, señor Julio Flores Ayquipa, Picaflor de Mamarca. Muy buenos días, compañeros del arte, de toda la comunidad de nuestra tierra de Andahuaylas. Julio Flores Ayquipa, del departamento de Apurímac, del distrito de Tuma y Baraco, Mamarca, llapallaykichikpa kachun, suma suma kuyakuyni. Kay punchawmi ñuqanchik tarikunchik taytanchik Arguedaspa ladunpi. Payta yuyarispa paymi supa supayta kuyarqa kay fistanchikkunata. Paymi rirqa llaqtanchikkunaman purirqa. Ñuqanchikwan wawqi paninchikkunawan ñawpa abuelonchikkunawan pay tomaykuq karqa aqata traguta. Hinaspa takiykuq karqa imatataq pay mana takirqachu waynuta, takikurqaqa carnavalta, wayliyata, jarawita, lliwta takikullarqa. Chaymi ñuqa ruwakullachkani al homenaje de nuestro tayta Arguedas, Arguedaspa munasqan de toda la sangre. Chaymi wawqanikuna, musu sipaskuna, takikuna, tocakuqkuna, amayá qamkuna qunqankichikchu. Ñuqa hina siempre qhipaykuta ñuqayku qamkunapas hamunkichik, ñuqayku kachkaniku ya base 40. Entonces, hermanos, qamkunayá jovenkuna, uña warmakuna, paykuna kay wawqinchikta valoraykusun. Chaymi kunan permisota mañaykukusaq kay wawqinchikta, wawqinchik tayta Arguedasta, pay sumaqta permisota quykuwatinchik kay fistanchik qallarinanpaq. Kayqa iniciativallam, yo sé que hermanos, qamkuna joven kachkankichik, hinaspaykichik ruwankichik ñuqamanta mejortaraq. Kayqa una iniciativa, kay tinkapaykusun, kay apunchik kachkan Wayrapata, apunchik kachkan kay Apurunku, Alalaya, chaykuna llapanchikpaq, llapanchikpaq yakunchikta tomanchik, kay tragunchik yakunchikraykum kachkan. Así es que hermanos, kunayá sumaqllata compañaykuwaychik, hasta último kama sumaqta tusurachisun llapallan runa masinchikkunata, chaynallataq visitantes de Grau kachkan, Vilcashuamamanta kachkan, de llapallan, llapallan colindantes kay Andahuaylas llaqtapi tarikukuna. Kunallanmi suyawachkanchik alcaldenchik, nuestros regidores acá en municipalidad, sumaqllata rirusun. Chaynalla kanqa, wawqillay Arguedas, kawsachkankiraqmi, kaypi wawqichayki Lourdes Flores kachkan. Ñuqam qamta kuyakuyki, wawqillay, qampa sutikipi kunan tusurqatamusaq, turunchikta pukllarqachisaq, wawqillay. Salud, wawqillay. Fuerte los aplausos. Gracias. Así pica Flor de Huamarca. Dale, dale. Bye. Hola, tío, ¿cómo estás? Un pasito.